Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Hurian itu hatta, tapuk kama parminggota di mana godon, tapara di maroha doho pikirata, martangi yang mahita. Amin. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus, nuaeng marlas ni roha dohita makalasso parningotan ari hanana ni Tuhan Yesus tubano gijang. Di togu-togu ari parningotan dohita tu pakirimon, babua dak portibion ujung ni perdalanan niakan na porsea di ibana, alai surgo hasonanganido, alani takasdo hati dakonota, Yesus Kristus, ihoma nama jian, pasangapon rodis tangleling. Takasma tahaporsiai Yesus nama naik tu surgo, lau mangarade ingana dia kana porsea di ibana, jala dia rahok kita asa gabe sitidangin di Kristus tu sadok portibion. Alani di bagasan uduk dohot seret miroha, tabahibul marhata marparsaura tu Tuhan Yesus ulu balang nagugui mared de mahita.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangi dohot tanaon. Amen. Songonodo didok Tuhani. Bahenok kudo sogot namonangi rap dohotau hudul di habang saki, songonau namonangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni na tumiboi nang manaik tu banagi jang jala hudul tu siamun di debata. Saya suruh matodi parbadia tu rohanami. Asa ibana toktong mengajari rohanami. Lehot tuhami parhalado na burju tu hatam. Pargogoi manasida. Asa toktong diratuti nasida ulaonna. Jal asa marsahala nasida mangalo bisuk ni sibolusi. Asa tungrarat harajamu di hasyanganon, pai masude musumpe ditoro ni pakmu. Sai pamonang mahami salhuna manaluho dosa dohot hamatean marhite-hiteho. Ai hodo namangolu dohot namangomgomi rap dohot amai dohot todi parbadia. Amen. Tangingon hamuma patine debata di pesta parningotan ari hanana ni Tuhan Yesus sadarion ima natar surat di Yohanes onom ayat 20 sia. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida. Hapor seai hamuma nasinuru ni debata ima ulaon lomo ni rohana. Atong rak mangidugugu mahita tu tuhata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Lord.
tima dosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami para siroha na sumurung na pungudo kami di jolom martangi yak tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asi ni roham na gudangido. Say asi marohami da sandok bangsa nami sesama dosa nami salubutna. Nunga manaeko tubo nagijang mangodiho kami asa tuhap pamusatan ni pakirimon nami di halamohon pamdo asa gabe sitidangim hami tu sadok portibion marhite pagulmiton ninggulu nami hape sipata do hata do pabahanan nami dak hobar tu hatam baliksa diri nami dohot habayon nami hubat dojulo hami hagogomu dang hubati bulhami. Asi marohami hami ale Tuhan urupi mahami asa hukum tidak kami ho marhite hata do pabahanan nami. Sai sungguli maroha nami, asamuba roha doho pangalaho nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringotu hasesan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, unak ko mabiar, ay audo siruluhoko, nunga pola hujo guarmu, au napunaho. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Ata ni debata turpuk di pesta perningotan ari hanana ni Tuhan Yesus sadarion ima Hebrew 12 ayat sada sahat rodi ayat onom. Ibaheni nang hitape ala nasai torok nistidangi humalia kita tapi aku manasa na pasoraton rodi dosa nagirgir makaliangi jala marbenget ni roha mahita merlojong tu bagasan paralon nasocod di jolota. Kabelima hidup di hapor silami jalan apa ujung sasa. Ima Yesus nama nonton parsilahoni sikat nilas ni roha tohap nahihian sodietongi hailaon gabe hundul di siamuni habangsa di debatan. Paingot-ingot tamu maibana na patao-taon paralon si songoni dopa ibana sian akasi perdosa asa unang manaloja hamu unang madate todimuna. Damadong dope pola tiris mudar-muna lau mangalo di parun kilon maraloton dosai. Nunga lupa hamu di pangapulon na hinatahon na tuhamu ala anak kamu anin nado alea naha unang tois roham di pangajarion ni Tuhani jala unak kumadele jupa dipitak ko. Ay diajar Tuhani dona nolongan ni rohana jala dilesingi dogang anak na jinakon. Imasahatna martua doakan atau mangihon hata ni debata jala na upeopsta. Amen.
Tahatidakom maha porseau tai songon na hinatidakon ni dong atas sa porseau di sadok purtibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siato di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maun na bernit di pakumuman ni sinatus namate tarpaja lo ibana di hau pinarsila na tua nuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik ku surgo lahudul tusiamun di debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paimamula sogu tutanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditodi parbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatoban nyala Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu sogo daging ni halak na umate doho dihanguluan nasora suda. Amin. Mari kita sian buku de nomor 100 ayat sada.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangharamoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna, pinuji madebata, napalwasok kita marsaor, dohot hatana, nang dohot parminggota di bagasa tikion, ima di parningotan diari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Hatani debata dihita di bagasan parpunguata parminggota di bagasa tikion ima nasian Johannes bidu onom mamukasian ayat 20 sahatu ayat 20 tolu hujahama dihita. Asa toropma sian aka sisianna na ubegesa madok hatana kasar doi ise pabege-begei alai diboto Yesus ma di bagasa rohana naung marmungut-mungut aka sisianna siala hatai jadi di dogma tunasida tung alanido hamu targasip behana ma anggo idau muna anak ni jolmai manaik tu inganan nahian. To di ido na panguluhon. Tang marguna anggo dagingi akahata nang huhata hotuhamu. To didoi dohot hanguluan. Ala jepek do hujahama jo bahasa Indonesia. Sesudah mendengar semuanya itu banyak dari murid-murid Yesus yang berkata perkataan ini keras. Siapakah yang sanggup mendengarkannya? Yesus yang di dalam hatinya tahu bahwa murid-muridnya bersungut-sungut tentang hal itu, berkata kepada mereka, adakah perkataan itu menggoncangkan imanmu? Dan bagaimanakah jikalau kamu melihat anak manusia naik ke tempat di mana ia sebelumnya berada? Rohlah yang memberi hidup, daging sama sekali tidak berguna. Perkataan-perkataan yang kukatakan kepadamu adalah roh dan hidup. Demikian firman Tuhan. Amang inang saudara-saudara nahu haholongi di bagasan Yesus Kristus dina tapatupa parminggu di bagasa tikion ima ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Adorang naik Tuhan Yesus tu Banua Kijang, adong ulaun nasai rikot di patupa ibana, rap dohot aka nama kaholongi ibana, terlumo bima aka sisianna na hinaholongan ni rohani. Molo tabereng do, molo didok ari hana naik ni Tuhata Yesus Kristus, oma 40 hari dung haheheon setelah kebangkitan daripada Tuhan Yesus. Jupa mahita arihana naik ni Tuhata Yesus Kristus. Adong nama saya menarik perjumpaan ni Tuhan Yesus rap dohot aka sisean nahina holongan ni rohanai. Nangpe ditiki perjumpaan rap dohot aka sisiani sai godang do sisiani songon na soporsea bahkan dohonon nama na asing do na jinupain nasidai bahkan sipata akasiseani dang manada ise donaro nama dongani nasida nama ngalehot tu nasida mujizat. Ketika Tuhan Yesus telah bangkit dari antara orang mati, sai pajupang do Tuhan Yesus rap doho siseanai ima songon memulihkan patoguhon hapor siaun nasida songon si ihuton Kristus. Tabereng ma si Thomas bohado ibana sa si tongna ba iko jolo jamaon na do songon labang manang bekas daripada labang na adong di tanganna baru peporsea ibana. Uju marparau akasisianna rap dohot akasisianna dipikir ibana do uju loja nasida hape disima nasida rap manga dohot Yesus marhitena manutung deke nasida ai ise do amatai. Jadi dituki dua halak mardalan sian Damaskus
Adong dua halak na mardala sisian Tuhan Yesus hape di pudina adong jolma na dipikir na sida sasitong na songon na hina porsiaon ni rohana sida ima begu hape sasitong na Yesus do nama dongani na sida. Molo taida do adorang so manad adorang so perjumpaan pribadi Tuhan Yesus rabdoho sisianna mobut do aka sisianna. Parbiar donasida bahkan tabeoto bahwa taboto sisianai pola hira somanada Tuhan Yesus uju manaon na porsuk ibana nalaho mabuah silangi dia mengatakan naso hutadda Tuhan Yesusi alaita hidama perjumpaan daripada Tuhan Yesus menguatkan, memberi semangat, memberi harapan baru tuaka sisiani asa margogo nasida menguduti pajuan nasida songoni sisiani Tuhan Yesus Kristus. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus. Jadi tabereng do di bagasa parnguluata songo sisiani do sasitong na akajolma saliling so pajupa hita rap doho Yesus totu sahali lam mabiar do hita di bagasan parnguluata. Kita akan mengatakan bahwa hidup kita ini tidak mempunyai kekuatan selama kita belum bertemu dengan Tuhan Yesus untuk membuatkan kita, untuk memberi semangat yang baru kepada kita sebagai kita ini adalah murid-murid daripada Tuhan Yesus. Dan inilah hagogo diakana porsea. Inilah menjadi semangat orang percaya kepada Tuhan Yesus. Molonunga pajupang ibana rap doho di bata manang aha pena masa nang dohonot tahamatean sekalipun na ikon adopan niaka sisiani jalamolo tai pahut-ihut sejarah niaka na porsea sejarah niaka sisiani Tuhan Yesusi nasa puluduai danga dong parnguluan nasida nama kabiari hamatean manang bohape na ikos yadopan nasida ala porsea nasida tu debata nunga siap nasida majalo konsekuensi sebagaimana pengikut-pengikut Tuhan Yesus yang setia, sejati, yang mempunyai kekuatan di dalam kehidupan setelah bertemu, setelah dikuatkan, setelah Roh Kudus hadir di dalam hati mereka. Jala odo pagogo honakana porsea tu debata mananga hapena masa di bagasan parngoluaku hapena ikoku hadopi tujulan narion na sohuboto dope manangaha alai molonunga pajupang au doho debata marhite aka tangiaku marhite aka hatani debata nai husigati ganupari di bagasan parngoluaku hapena masa songo kala Kristenau nang hamatean nang jabatan nang akanabui mangabati au sia debata tangadong be biar ni rohaku marnida saluhut nai alanunga pajupang au rabdoho debata alanido odopos ni rohata ganup mamestahon parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sita paingotok kita nunga di parade debata inganan diaka na porsea ima surgoi. Molo pe iko borhat, molo pe iko naik ibana tu banua gijang holasada do ulaun na paradehon pasikopon inganan diaka na porsea di ibana. Jala tokinai 10 hari nai masuk mahitatong tu minggu Pentakosta atau hasasaur nito di porbadia gabelam saurma saluhutna akka pambahenan ni debata marhite akka pangurupion gogo lasni roha tuakana porsea. Damang dainang molotajahan kitur pukon ima gabeboi dohonota sipata memang ikorisi-risi do hatani jolma jala songol lamok-lamok do hatani begu begeon. Ini adalah gambaran padohan namasa di bagasa turpukon ima sai sipata memang sai risi-risi do begeo katani jolma jala songon na labok-labok do hatani pamolgat songol labok-labok do berengo babiat
songo labok-labok do berengon musutai hape sasitongna di hatana labok sasitongna nalaho mabudut jalan nalaho maneati aka nama begesa. Jala oma ketidaksiapan ya kasisian manangihon pangajarion di Tuhan Yesus. Ketidaksiapan daripada murid-murid bahwa apa yang diajarkan Tuhan Yesus tentang pengajaran, tentang mengikut Tuhan Yesus. Nung ngagodang sasitong na mangihut Tuhan Yesus. Alai hirana asing di begesi pareon. Songon namanea tu ate-ate pikiran nasida taringot tu pangajarion ni Tuhan Yesus. Ubaina sada mundur teratur ditiki nang godang jolma. 5.000 halak jolma mangihut Yesus. Tiba-tiba mundur satu persatu alani pakatayon ni Tuhan Yesus. Nah sangat horas, yang sangat keras pada waktu itu. Memang namanya juga komunikasi. Aisipata memang hatana horason, hata yang keras ini tidak selalu ini kita katakan maneat. Alai buido songon nahudok nakin hatana labok, hatana lamot sasitongna maneat satu bagas ate-ate. Alai buido songo kita halak batak. Sosongon na somur sasitongna sia bagas rohana dang muruk. Alai molo halak batak si patama jauh ala ni gogo ni suara nai ati nabo HP di bagasa rohana hira muruk do nama jauh di bagasa rohana ai dang muruk na kinau sasitongna ai hola kata kido na gogo anggo siap bagasan sasitongna tang muruk au maka luar hon suara kiina alai sasitongna amang inang dihita halak batak alai tarlu mobi dihita halak Jakartaon dang besongon na joloi gogo hatata songon na baru masuk tu Jakarta hita dang boy hita marhusip ala dang boy hita marhusip ala ikon si boru puas si boru bakara molo nunga di Papua suada be mara alai hala kita nang di Jakarta ku berek kami mulai berbicara tidak lagi kuat-kuat mungkin kita sudah beradaptasi dengan kebiasaan-kebiasaan yang terjadi di sini sasitongna taringot wahado ungut-ungut nia kasisianon ubaina satu persatu mereka meninggalkan Tuhan Yesus. Hujah majo di Yohanes 30 Yohanes onom ayat 30 sahatu 40. Alai odo dipangido rohani nama suru au unang mago hubahen agia sadasian saluhutna nahulehonitu au asahu pangolu itahe di ari parpudi. Asahu pangolu itahe di ari parpudi. Di dok Tuhan Yesus na laho pangolu hononna. Laho pangolu hononna akana makaporsyai. Akana pinapungu-pungu ni Tuhan Yesus. Dang tarjaloni rohani jolma dape ditiki taringotu hangoluan niaka nang mate. Mereka belum bisa menerima kebangkitan daripada orang-orang mati ketika Tuhan Yesus mengkhotbahkan ini kepada mereka. Jala di ayat 37 saluhutna nalilehoni amai tuau ido naro tuau jala nasotupa pabalioku naro tuau nasotupa pabalioku naro tuau aku tidak akan mungkin mengusir orang yang datang kepadaku karena itu adalah pemberian daripada Tuhan di dalam kehidupanku. Amang inang nahuholongi manang ise nama katahon ibana mangolu ibana saleleng nilelengna bahwa ini adalah gambaran daripada kehidupan daripada kekal. Jalang manang ise nama dok ibana paheheon ni Yesus ibana di akhir zaman ini adalah pengharapan daripada Tuhan Yesus bersama-sama dengan Allah di paradiso. Jadi amang inang, adong dosa ada hasomalan ditikir mengajari Tuhan Yesus bahwa segala sesuatu yang mereka harapkan daripada Tuhan Yesus adalah tentang berapa
untung ruginya kami mengikut Tuhan Yesus. Jadi kita sisian Tuhan Yesus, mengikut Tuhan Yesus bukan tentang rugi untung di dalam dunia ini. Jadi mengikut Yesus Kristus kita di sia-siang anon, dakia taringotu molo denggan akapo paramu. Molo boy ho mangalului si pangano si inumon parabiton. Molo boy ho pajongjokon udung-udungmu. Molo adong aka dohono ma investasi di san. Badohono ma ima sasitong na laba na mangihuton Tuhan Yesus. Hira etaridope. Hira ataridope pangatusion niaka naro tu Tuhan Yesus ditikii. Ala sasitong na turpukon moloboy ano tasigati di jabu. Ala takas do sasitong na di Johannes onomon. Sasitong na nunga di patu-patuhan debata tu nasida. Ima marhite na mga lehon mga 5,000 halak. Jala marhite 5 roti doho 2 deke. Jadi memang hobartu hatani halak batakido memang ida-idado nabosur jora-jorado namale. Oddo sasitong na abuasa nasida sayrotu Tuhan Yesus karena mereka rindu. Nama sihol dan nasida sasitong na dimujijat Tuhan Yesus. Yesus sebenarnya mereka rindu kepada apa yang menjadi keuntungan mengikut Tuhan Yesus. Jala dang dau-dau memang. Mereka mengikut Tuhan Yesus. Nahola si panganon si inumon parabiton. Dohot aka artana dihasianganon. Jala dohot gabe raja ni Israel yang yang menjadi pemersatu antara Israel utara dan antara Israel selatan. Molo ditikii halak situan natoropina mangihuto Tuhan Yesus. Molo ala si pangano si inumon nasida ro mangihuto Tuhan Yesus. Asa adong na mangudihon nasida molo digosa-gosa nasida. Nasida makaporsyai Yesus. Songonido pe. Bohang olum nuaingon na makaporsyai debata. Nung nasa hati tatunani do ni Tuhan Yesus di bagasa turpukon. I mataringo Tuhan oluas saliling nileleng na do. Ipola ni namang ihuto Tuhan Yesus Kristus. Manang ise na di bagasa parnguluanon. Holan na mangukur pasu-pasu ni debata. Holan marhite akan jinalona na di bagasan hasianganon. Om masasitong na mangalului akka na di bagasan. Pardagingo sabingdo ibana. Bahwa dia hanya membutuhkan adalah keinginan-keinginan hadagingon ni dirina dan adong dau dipikiri manangaha. Maaf. Jadi gudang dojolma atong madele namar Tuhanon alasai diida Tuhan itu adalah Tuhan yang memberikan mujizat. Gudang dojolma namar dele Tuhan Yesus madele ibana ala boha ala yanakonna moding alayanakonna moding holanido anakonna jalai komoding i gabi madeli ibana tu debata ai hola sada do yanakku Tuhan alai komoding i gabi madeli ibana namar huria manang namar Tuhanon. Banyak orang-orang yang sudah percaya kepada Tuhan ketika diuji Tuhan atau bahkan moloro pangujunani di bagasan parnguluanna HP na diuji ni debata ibana hal-hal duniawi do nani judi ni debata. Taringot tu si panganod do, taringot tu si inumat do, taringot tu sahi do, alai godang jolma madele tu adopan ni debata, ala sohobar tu nadi rohanai. Iko saha do haporsyota, tu pakirimon saleleng nilelengna. Melodidokon di Sada Korin 15 ayat 10 sia. Anggo hola di tano ok kita makirim di Kristusi. Jolma nadumangol do hita sian saluhutna. Anggo hola di tano oddo hita makirim di Tuhani. Jolma nadumangol do hita saluhutna. Berarti molo persea hita tu debata
Alai hapor siau tai pakirimo tai tu debata hanya kepada hal-hal duniawi. Hanya kepada hal menyangkut duniawi ini, makanan, minuman berserta isinya, kita adalah orang-orang yang paling malang. Di antara semua orang yang percaya kepada Tuhan, ala ukuran hapor siau ta Holanda di hasianganin. Ala ni doa ka manginang tabereng ma. Godang dojol manang porsea tu debata, nang pogos ibana, nang marsahit ibana, nang mabalu ibana, nang buro ibana, nang pesoadong yanakonna, nang pedisisihkan ibana di bagasa pernguluan non, alai ala nungatakas. Ahado ipola ni namang ihuto Yesus Kristus, saluhut nai huanggap do rapan-rapan, ampas seluruhnya itu aku menganggap itu adalah sebagai bunga-bunga daripada kehidupan, dan tujuanku adalah bersama dengan Bapa di sorga kekekalan. Alania manginang, boido rohita, marhite tangyangta, tuadopan di debata, asa pargogoyon di debata hita diaka ulauta. Bisa kita mengharap kepada Tuhan supaya Tuhan memberikan kesehatan. Bisa kita berharap kepada Tuhan asa tabauni debata aka pasu-pasuna tuhita nasabagas. Asa naik aka pangkat tanah dihasianganon. Alai sotung lupa hita molo pe dipasaha debatai dalan namai nalaho makoholongi hita. Alai molo songon na dipabeda. Molo pe songon na daong. Malah molo pe paima jo ina debata tu hita omma patoguhon hapor siota asa toktong porsea hita dihuaso ni debata di bagasan parnguluata. Amang ninang nahua haholongi di bagasan Yesus Kristus. Molo di hatani debaton ini adalah orang-orang yang sibuk dengan keinginan dagingnya. Tetapi porsia dohita, saya dong dape nama sihol, nama ngalului Jehovah, sian ias, siat dohot serep ni rohana, dohot sian hapor siaun napolin ibana, mangalului Jehovah di bagasan nguluna. Di Yesaya 55 ayat onom di dokdo, lului hamuma Jehovah bisa jumpa dape ibana, joma ibana bisa jonok dope ibana. Ini adalah kesempatan kepada kita bahwa mencari mengalului Jehovah bisan olo dope jupaan ibana. Jala tajau ibana bisa jonok dope ibana. Jadi dang hata-hata hatani bibiltai di Pesalmen 10 ayat 10 ima taringotu bahwa umur manusia itu adalah 70 tahun. Dan 70 tahun ari-ari ni tahun nami itap ni 70 tahun do. Jala molo marhagogo ositutu diteak do 80 tahun. Jala hinadenggan nasida do hangalutan dohot halujaon. Jadi kalaupun umur kita diberikan Tuhan itu 70 tahun dan ketika 70 tahun lebih itu adalah berkat Tuhan, tetapi berkat Tuhan itu mungkin sudah capek kita, mungkin dohonot tama nungaluja au alani sahiton holi-holi kupe nunga reung jala nunga lam gale au di bagasan parnguluakon. Amang inang sasitongna molo dido mangalului Jehovah ditiki manang bisa jupang imana bisan jupa ibana, berarti adong do HP kesempatan dihita nasoboi behita mengalului Jehovah. Ada waktu di mana kita tidak bisa lagi mencari Tuhan dalam kehidupan kita. Tabereng ma, tang terasa saya no minggu Pentakosta kita sudah masuk ke minggu Trinitatis. Begitu cepat sekali kairos yang Tuhan berikan kepada kita. Hato mardalan kesempatan napi nasahat ni debata tu hita. Jadi amanginang satabi dihamuakan tua-tuaku molo dang dilului Jehovah di bagasan parnguluanna boido matua dagingna habis sude akaiponna sak-sak sude obut di
di uluna, di simajujungna, alai anggo roha naiba sia bagas ai songon hapos oni dope. Dalam artian tidak ada sesuatu yang berubah. Holan secara fisik, hola siap pardo paho do nama tua jolma. Ala boha, aladang mangalului Jahoba uju mulai sian haposo onna manang sahatu nama tua ibana. Jala boido dilului Jahoba, dicari Tuhan, tetapi apa yang menjadi tinggal di dalam hatinya dan digatihon. Boido dilului ibana Jahoba, dia bisa mencari Tuhan, tetapi ketika Tuhan Yesus berkata di dalam hatinya, dia tidak mau menggantikan. Dan olo ibana magatihon akka hasomalan, naung biasa diulahon marhite akka napinasaha ni Tuhan Yesus. Jala sasitongna molo godang pena manadiko Yesus sasitongna godang namanadiko Yesus ditiki ala memang dilunasida Tuhan Yesus alai suhat-suhat na dibagasa rohanodo saitoktong dipake nalaho majalo pangajarion ni Tuhan Yesus. Mereka mencari Tuhan dalam kehidupan mereka. Alai ditiki di pasaha Tuhan debata pangajarionna. Maralo tu bagasan na di bagasa rohanon ubahen na molo pe di jalona sida si pangano si inumoni alai uju makatai Tuhan Yesus. Tuhan menyampaikan firman-Nya kepada mereka dang sia na di bagasa rohana sidai. Dang ngolo na sida mabolokon na di bagasa rohanai. Alai toktong di boani ubahen na sai namar singol-ngol na sida. Ubahen nadang olo muba rohana sida. Walaupun mereka mendengarkan itu adalah sesuatu yang bertentangan dari apa yang aku punya, kebiasaan-kebiasaan. Molo hola malehon si pangano si inumodo pame metu mahi ulau ni Tuhan debata. Molo so di patorang tunasida taringo tu hanguluan saliling nilelengna. Molo hola pajongjokon bagas joroido. Molo hola pajongjokon Yesus nagabe raja pamenekuma ulau ni Tuhani nalaho si ulahononna tuaka hita jolma. Alai asata gatiho dosa sitongna akka tabiat akka hasomalan akka hawa nafsu akka dosa na adong di bagasa rohaton dohot akka pangajarion na pinatupan ni Tuhan Yesus di bagasan ngoluna. Amang inang, mungkin dohonon yaka nama deriko Yesus ido, tauton, ina do sipatatu Tuhan Yesus, molo hutadiko kami ho, sudah mahamesia sommi. Kalau kami perlahan-lahan meninggalkan mereka ini, bahwa mungkin saja dia tidak akan menjadi Mesias. Kita bayangkan bahwa semua orang meninggalkan Tuhan Yesus, molo didok Tuhan Yesus taringotu podana pangajarionna, maradopon akasituan natoropi. Alai tabereng maamanginang oddo tu dosanna manang isena manadikot debata. Barang siapa yang meninggalkan pengajaran daripada Tuhan ngoluniodo ikon nagabe mago. Jadi sotu ngadong na manadikon Tuhan debata diripu ibana molo ditadikot debata imana madau ibana sia debata madau ibana sia kuria diripu ibana do lam tudenggan na parnguluan nadaong. Berek kita ma lam tapadao dirita sia kuria sia parpunguan yaka na porsea lam songonido mangibukbut akka hajahaton akka sibolis na taulahon. Jala ini adalah gambaran daripada ketika kita melihat cerita bagaimana Tuhan Yesus mengibaratkan dalam Lukas 15 ayat 11 sampai 32, yaitu cerita tentang anak yang hilang. Cerita tentang anak yang hilang. Sebenarnya molo ditadikon amanai, dia meninggalkan bapaknya. Dia meninggalkan kebiasaan-kebiasaan di rumah itu. Tidak terbiasa dengan kebiasaan-kebiasaan di rumah. Meninggalkan bapaknya, ibuna, dan semua komunitas itu. Lau ibana manopot, ulaonna, manopot hasomalan na asing. Diripu ibana do, tu nagabe ibana, hape mabuan ibana, tujea.
Jadi has tuau do aka amang inang, molo boy hita manopot aka parpunguan. Molo dang tata dikon huria. Molo boy hita rap doho de bata di bagasan nguluta manang susah hita alai toktong dang olo hita manadiko de bata. Tabereng ma amang inang. Aka dongata. Mungkin ada di antara keluarga kita yang mungkin barisan sakit hati lah ini namanya. Barisan sakit hati sesama punguan, barisan sesakit hati sesama sintua, barisan sakit hati ke pendeta, barisan sakit hati kepada Tuhan. Mereka mundur teratur, tidak lagi bagian daripada persekutuan kita. Dohonot tama, mungkin mereka sudah mengalami kekosongan jiwa yang sangat luar biasa. Nunga mago sasitong nanasida, molo nunga manadikon parsaoran di bagasan Tuhan debata. Amang inang, nahuaholongi di bagasan Yesus Kristus. Puasa jolma, bakol, maol, majalo Yesus di bagasan nguluna. Orang punya asumsi, orang punya logika, orang punya pikiran ketika disampaikan tentang Yesus dalam kehidupannya. Amang inang, molo tabereng doa kadongata, tadokma keluargata, inatata, amatata, namasay maul dape bakol dape, olo sipata, molo tiki pelayana kami di piga-piga daerah, olo sipata, ditaruhon amat taima tu gerbang ni garejai inat taon mula ma amaton di bereng ma partikian anon nga mula raja monom roman nonon ni manopot di gerbang manang holapay mahod dilapoi amat taon burju do imanan yan manaruhon inat tai burju alai molo didok manangi hokatani debata tang siap dape awin na so binoto alania hadang siap na adong do diboan na adong do disipan na roha masipata. Sai ditaruho burjudo inato manaruho tu sekolah minggu, amato manoto sekolah minggu, manaruho tu gereja alai molo didokon jakom matuhani, mari bergabung dalam ibadah hirana maul dape ibana. Boido honon molo songon nabakol dope hita manangi hokatani debata. Molo songon nabakol dope hita majakon di Yesus di bagasan ngoluta sasitongna naso tapaloas do debata mabuat aka hasomalan, aka dosa, aka pangalaho, nasay tahomol-homol di bagasan parnguluata. Alai molo olo ita majako Yesus. Kalau kita mau menerima Tuhan Yesus dalam kehidupan kita, maka otomatis na ikon buangota do aka parange-parange nasoni halomohon di Tuhan Yesus. Jadi sasitong na aka manginang ini gambaran daripada pengikut Tuhan Yesus. Molo lam di hari koton, molo lam di hanguluhon partangyangan, lam di hanguluho parmingguon, lam di hanguluha sasitong na manangihon majaha tani di bata. Sasitong na dangadong benamura muruk-muruk kate. Dangadong benamura merdadi. Dangadong benamura manihai. Dangadong be namura-mura ibana di bagasan parnguluan na molo di bereng akana humurang dang mura ibana manguhumi akka donganna alaboha lam olo ibana majalo de bata lam olo ibana marsaur doho de bata mabuat akka hasomalan tabiat naso hinalomohon di debata di bagasan parnguluan na amang inang pos marohata molo pe ikon loja hita di hasyanganon, molo pe ikon marsahit hita di hasyanganon, sada hal na pasti marhite hana naik ni Tuhata Yesus Kristus. Toktong maihuton ibana, toktong maihuton ibana, ay nunga di parade surgo tuhita namang ihuton ibana. Amin. Martangi yang mahita. Jehovah di bata. Inuji pinasangat maho Allah hatam nang saur di tonga-tonga nami mengajar honakana porosea dia do tutu namang ihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan
Boido hami, madau sia debata, madau sia kuriam, ala nahutangi hok kami, maralo tu rohanami. Ape olodo nadi rohanami idang tikos, alai sai marsi ngol-ngol hami, taringot tu haputuson, taringot tu ketetapan hati, ubaina olo hami merasa benar, jala ala merasa benari hami, mundur teratur hutadiko kami, bahkan olo hutadiko kami huria, manang Tuhani, olan alani merasa terusik hami di bagasar rohanami, marhite akka hatam nahu jaha hami, nang hutangi hau kami di bagasan parnguluan nami. Alani Tuhan, molo huihuto kami Tuhan Yesus, ikoradedo hami manang ikoragedo hami pasiat hatam tu rohanami, jala hatami mabuang mabubut akka hasomalon, akka kebiasaan-kebiasaan nami, naso hinalomoh ni roham. Tuhan Jehovah debata, pasu-pasu ma hami napungudison, odo tutu haporsion nami, lam tabba umur nami, lam tabba haporsion, lam tabba pakirimon tu Tuhan Yesus. Sotung Tuhan, holan pamatang nami, lam tumua alai haporsion nami, songon haporsion, naso manada hodape. Alani Tuhan, pereng ma akka amanami inanami, sian uduk doho serep ni rohana, paihut-ihut hakristenonna, paihut-ihut haporsionna, molope udang sitaunonna, say homa toktong, namar guguyhon ibana. Molope iko marukil ibana dinaporsea tu Tuhan Yesus, say toktong ma parguguyhomu ibana. Unang paluas, madele Tuhan akan nama kaporsiaiho, molope songon naborat, dok-dok dihilala Tuhan, alay tongos ma pangurupion, tuaka naporsea, asa margugo nasida, yaka pardalanan sitaunan ningoluna. Jehovah debata amanami, pasu-pasu mahami, napungon, leho madihami, lasni roha nasiako, marhite akka keluarga, marhite akka hahipason, marhite akka oparan, dalan nami mandok mauliate tuho, huhut pasangap guarmu ingulu nami. Muluadong siya kami dison, namarsa rohana, namarsahit pamatangna, namarsahit todina, alaniaka namasa dingoluna. Tuhan Jehovah debata, haul mahami, diaka hasit, na dok-dok na hutaw kami. Asa takas hilalahami, molo pemarsahit tami, dok-dok hilalahami, adong Jesus na makaul hami, na mga lehon gogo, apul-apul, las ni roha, diaka na porsea. Pasu-pasu, pakubasyo di tonga-tonga ni Huriam, tarlumobi, di parmingguon, sadarion, nga unemar dalat di pukul onom, sahat tu pukul 10 sian non, say homa marpargogoyhon akan aposom, manutuhi akaruas ni Huriam, na laho marsaur dohotho, marhite parmingguon, diari hananaikon. Liate madiho Tuhan, mulak behami, siap bagas corhomon, mangulah hami, songos sisean, mangulah hami diaka ulaun nami, say tabay madihami, gabinan yula, dohot akka, lasni roha, ibagasa Yesus Kristus martangya kami tadupamu. Amin. Mari dehita tapasahat peleata. Oh
Kita jongjong. Tatangya koma peliata tua dopani debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang odo haroroan di saluhut silehon-lehon nadenggan nas dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahatami ma sianan ilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parhasia kami pelianon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni selehol-lehom itu hami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua kijang nahudul siamu ne debata asangapon dohot hamuliau ma di horo di saliling di lelengna namarlas ni roha dohami nuaing ala nang monang ho jala dipabakit ho debata ho gabi raja di atas ni saluhut alongangod do sude dalammu ai di patutoru hodo dirim tutoru ni saluhut alai gabi tumibo ho sia sasude jala maruli goar asa lopit saluhut ulu ni tot lahomar sobatu ho jala ganup pamangan marhato poton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukap hodo dala tu banua gijang gabi situan ni malim ho namangodihon hami tu debata sai pasu-pasu mahuriam namaringano dope di hasyanganon pai mamarpungu hami tu labungmu, sai pasaut mabagabagam tu aka suruammu, leho tu nasida sahala, dohot hakugo onsian banua kijang, asamar mulia guarmu di portibion, sai ajari ma aka partohona di huriam, asahobar tu lomo ni roham aka aturan, pamisangon, dohot panugunoguon, na niaturhon nasida di huriam. Sai gom-gomi jala paretai mahuriam di tano batak. Asalam rarat jala monang huriam. Lehon hapistaran siap banua kijang. Tuaka iduk nami. Tuaka padita huru. Dohot tuaka situa. Asalam maraturan huriam di tanoon. Sai pajongjong maharajomu di bagasar roha nami. Asa marhiras ni roha hami mangoloi. Dohot mangihut toko, pahot marohanami tuho, asa huhati dako kami, mangolu manang mate pehami, odo Tuhan nami, sai paia mahatam doho dame di huriam, asa hingotami, dada hasyanganon inganan nami, alai di banua gijang di labung mido, sai ramoti ma namanggonggomi hami, doho raja, doho suruan na pinabakitna, leho tunasida hapistaran siap banua gijang, dohot uduk ni roha, asa dohot nasida mangoloi paretam, pasu-pasu masaluhutna parpunguan ni halak Kristen,
sai homa dongan nasida, jupa marpungu di gereja, di persikolaan, nang pe di bagas nabe, sai lam lokangi sian hami dosa, doho sude na pasoratan hami di hasianganon, asalam malungu kami, pai mahon harorom, mangalap hami, tulabungni amai, ali amanami na di banua kijang, sai pinarbadia makuarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongos songon na di banua kijang, leho matu hami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan, unang hami togio tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu jalohamu ma pasu-pasu ni Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Isondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor homa damena tuton kim. Damang dainang nahina holongan di bagasa Yesus Kristus nama dohoti parmingguon pukul 6 na di gereja doho na di bagasta marhite live streaming. Atas nama Sude Padita, Parhalado, pemain musik, song leader multimedia, pasahaton, selamat hari hana naik Tuhata Yesus Kristus, debatama mamasu-masu, oras madihita.